Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqdui aqyuif aqnyir maernmr aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif yaerdawq nar shardawq ghof-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq mawf mir-a lawr. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq, lafbui mirkhanq, ma mirkhanq, lav mirkhanq, Vietnam mirkhanq hawr-eu Taiq mirkhanq jawrluf-eu aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yaerdawq nar shardawq ghof-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dawqcawq puq lar mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, dzoeqdzaq mr-awr nae uvlanr luf-eu sanqpaq deuq ghawqmyani jawrluf mae, mirkhanq yawqkhanq navluf aerghaqni. Aerkhawf, iqnan aqdui yawdaef daef-aq, yaerdawq nar-awr shardawq ghof-eu laer aerngae, tsawrhaqzaq nae aertaq-euq dawq hawr-eu Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr iqnan aqduimaf ya tserpav geuflar mae. Teumirnae yaerdawq nar-awr shardawq ghovlar-awq laer aerngae, tsawrhaqzaq nae aertaq-euq dawq-anr maqya narhaq laer aermawf-eu lawnmr-aq maqngeur. Arlawq, yawqghaq navluf tsawrhaqzaq nae taqtaq-euq zanr jav mae, mirkhanq dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq deuq nae taqdov taq-euq zanr sanrkhof jav mae. Mirkhanq-anr uvlanr luf-eu dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq deuq nae taqdov taq-euq dawqdeuq-anr khawf ya narhaq taef-a. Aerkhawf ni-aq, iqnan Jarlif-eu dawq lafkhoer aertaq, sanqpaq deuq nae uvlanr-eu dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq nae taqtaq-euq zanr-euq maeqnan khawf ya caw tae mae. Miqyaer-euq Jarlif yaerdawq-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Miqyaer-euq Jarlif aqjeq aertaq nga laer aernar, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mirkhanq sanqpaq uvlanr-eu uqmov yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae maqbif-eu gar uvlanr-eu baoq maqjav. Sanqpaq sanqma deuq-aq, Miqyaer nae baoq bif-awr uvlanr-eu deuq pyeuf-eu mae. Uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq-anr khar puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr puiq gar dur-eu mae. Khoerlof-aer khar puiq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yarkhaq dar gar dur-eu mae. Teumirnae, maqsanqpaq deuq, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq, mirkhanq-anr uvlanr-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf yawqhar yawqha mrnya ma laer noeq-eu mirnae, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu maqngeur-a. Sanqpaq geufmawf-eu mirnae geufnya-eu maqngeur-a. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr nae ya aer lef nar, sanqpaq Daqbir sanqpaq geuf-eu khoer-aq, aqyawf-aer yawf noeqcaev-awr nae aqyawf-aer yawf geuf-eu maqngeur-a. Miqyaer nae tsaqtsov-awr cirlaef naeq-awr sanqpaq Daqbir sanqpaq geuflar-euq mae. Hae iqnan aqdui-euq mirkhanq lafkhoer dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq deuq khawf, aqyawf ha yawqha noeqcaev-awr yawqha geufmawf-eu mirnae geuf-eu maqngeur nga laer Jarlif-eu dawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, mirkhanq-anr aqgeu mirkhanq jawr nar, khoer mirkhanq-anr uvlanr luf-eu sanqpaq deuq nae taqdov taq-euq zanr sanrkhof-eu maeqnan aqdui ya caw tae mae. Aqdui ya caw tae mae. Zanr-euq maeqnan aqdui maqcaw tae, sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq nae taqdov taq-euq maeqnan aqdui maqcaw tae nar, aqdui mirkhanq-eu zanr banqler mae. Heu-aq shiqshaq jir paw tafler-awr nae ya aer nar, mirkhanq dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq deuq nae taqdov taq-eu jeq-anr zanr sanrkhof-anr aqdui banqler mae. Nyiq, aqjeq dovlar nga laer ngae, Miqyaer nae uvlanr-eu baoq biftaq-eu gar aqdui puiq mae. Aqyawfmaf-euq dawq-anr maqnarhaq nar, Miqyaer nae biftaq-euq baoq ghawqmyani aqyawfmaf lafkhoer javluf mae. Teumirnae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqhar yawqha maqpyeuf nya. Miqyaer nae mr bifnaeq taq-euq jeqbir lafsawq pyeuf-eu sanqpaq-euq dzoeqdzaq-anr aqdui maqya puiq-a. Aqdui sanqpaq nae taqdov taq-euq dzoeqdzaq-anr puiq nga de laer ngeur nar, aqjeq pyeuflar nga laer nar, yarkhaq dar-eu, sanqpaq deuq nae yarkhaq dar-eu gar yadaq mae. Teumirnae mirkhanq yawdaef daef-eu laer aer ngae-aq, aqdui heulof-aer ya can tae mae. Tiq, mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq deuq nae taqdov taq-euq zanr-euq maeqnan can tae-awq. Sanqpaq sanqma deuq-aq, Miqyaer nae bif-eu baoq jav mae. Teumirnae Miqyaer nae bif-eu baoq jav-eu mirnae, sanqpaq deuq-anr aqdui taqhuiq-awr yawzeu yabaw mae. Dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui taqhuiq-eu yawzeu baw-eu jeq jav-anr mae. Khoerlof-aer taqhuiq yawzeu baw-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Khoeruqtaf, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu Miqyaer nae biftaq-eu jeq-anr aqdui ya can tae-aq, aqjeq mirnae nga. Mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq khawf, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu aryaq ya-euq taefmae. Khoermirnae, aqyawfmaf baoq anr mae. Aerkhawf, dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq dzaeq-awr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq mqtav-euq mirkhanq-anr leni, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer aqdui yawdaef daefni, aqdui-anr muiq-eu garma-anr sheuqmaeq naeq nyani, Mqtav-euq mirkhanq gharduq, aqyawfmaf dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq mqtav-euq mirkhanq gharduq aqdui-anr maqsheuq maeqnaeq nya. Mqtav-euq mirkhanq-anr le gharduq aqdui-anr maqsheuq maeqnaeq nya. Khoermirnae, dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-aq, aqgeu jeq nga. Dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq khawf, Sanqpaq nae bifnaeq-eu dzoeqdzaq za-euq mirnae, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq dawq-anr aqdui narhaq-eu muiqdzaeq mae. Aqdui narhaq-eu muiqdzaeq mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui-anr teumirnae aer mae, yaerdawq nar-awr shardawq ghoflar. Yaerdawq nar-awr shardawq ghoflar laer aer ngae tiqjawr, heu-aq iqnan aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq lafkhoer jav mae. Yaerdawq nar-awr shardawq ghov, yaerdawq maqnar shardawq maqjaq, yaerdawq maqnar shardawq maqghov nar, aqdui mqtav-euq mirkhanq-anr maqle nya. Teumirnae hae, ghaqkhaer-euq sanqbof, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir yawyaq 19 lafkhoer aertaq-euq, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqnyaf aer-eu, nawmaf-euq aerdawq narhaq-eu hawr-eu Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu heu nyiq jeq, Miqyaer maeqshi aqgeu jeq tsaqdzaeq ta laer nawmaf sharnoeq hawsher. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gar mrluf ngae, aqyawfnyaf-anr aqcawq nae nyaef mae. Aqgeu jeq-eu garkawv mirnae nyaef nga laer aernar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12-eu lafkhoer aqdui haw ngae, aqjeq mawrlar nga laer aer nar, aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiqghaq-iq maqjawr-a laer aer-a. Aqjox-aer aqgeu jeq mirnae khoer pyeuflar nga laer aer ngae-aq, nar-eu tsawrhaq tiqghaq-anr bi taqler-eu mae. Aerlawq, nar-eu tsawrhaq tiqghaq-anr bi taqler-awr, nar-eu tsawrhaq tiqghaq bimuiq lar-euq mirnae, mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq aqyawfnyaf mr-eu gar nuikhanr maqshir-a. Aqyawfnyaf mr jeq-anr nuima maqtsaq-a. Haelawr, teumirnae uqshoe dzoeqdzaq mr-eu laer ngae tiqjawr, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-euq dawq aqdui maqya narhaq mae lor. Ya narhaq mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu dawq-anr aqdui maqya narhaq. Maqngeur-eu jeq-anr aqdui maqya narhaq. Buq-ir nya-eu jeq, iqbax-euq lafkhoer nae aqdui bibuq-ir nya-eu jeq-eu dawq-aq, aqdui zifdan ni narhaq-awr, khoer-euq maeqnan aqdui ya can tae mae. Teubaqda nae Jarlif-eu dawq lafkhoer dawrcoeni aer, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq-aq, aqgeu jeq nga. Aqgeu jeq-anr sharnoeq-awr aqdui tsergeuf nmr. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aer-eu, ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer, nganyaf lawnmr-aq, nganyaf nae kharya gaq kharya mawr-euq garkawv heudeuq maqja-aer maqjawr coer nya. Maqja-aer maqjawr coer nya. Teumirnae hae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr Yorhaq aer-eu, tsawrhaq-euq dawq narhaq-eu navmaqtser, nganyaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ma. Tsawrhaqzaq nae khaer-euq jeq navmaqtser, nganyaf Miqyaer nae khaer-euq jeq mr ma. Teumirnae, sharnoeq-awr tsergeuf paq-aer ghae-eu yawbae tiqdawq, yawbae tiqdawq aqjeq aer nga laer aernar, tsawrhaq-euq dawq narhaq-eu muiqdzaeq-eu nga lor. Maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsaqdzaeq-eu nga laq. Yawbae tiqdawq, tsawrhaqzaq-euq dawq-anr narhaq-eu muiqdzaeq-eu nga lor. Maqngeur nar, tsawrhaqzaq-eu Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu muiqdzaeq-eu nga laq. Hae, teumirnae iqnan aqduimaf ya tsergeuf lar mae. Mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef laer aer ngae tiqjawr-aq, nawq-anr sheuqghae nya-eu ghaq, ngaq-anr yawtsaq yawdawr-euq garma maeqnaeq laf-eu ghaq, mqtav-euq mirkhanq, bae-euq yawsanr ghaq nae laeqhmq taq-eu, aqyawf-anr khargaq-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-euq maeqnan kharcaw tae-eu tsawrhaq deuq, yawqghaq yawqnavluf-eu jawrduq jawryar pyeuf-eu mqtav-euq mirkhanq noeqtmq-awr nae yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq gharduq, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu tsawrhaq deuq gharduq, aqgeu jeq muiqdzaeq la. Aerkhawf, uqshoe aer dzeur yaf-euq lof-aer, Lormav-euq sanqbof 13 tiq 2 lafkhoer aer-eu lof-aer, aqdui sanqpaq deuq uvlanr uqmov maqya jawr-a laer aer maqngeur de. Sanqpaq deuq uvlanr uqmov yajawr mae. Aerkhawf, zanr laer aer ngae tiqjawr-aq, mirkhanq-euq zanr hawr-eu Miqyaer-euq zanr, bae-euq yawsanr ghaq-euq zanr maqdur ler-a. Mirkhanq-euq zanr-aq, aqdui mirtsaq khoertav shiqshaq jir yawdaef daef ngae, aqdui-euq myav-anr bimawr-awr, aqdui taqhuiq-awr yawzeu baw-eu zanr khoer mae. Miqyaer-euq zanr-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, maqmawr nya-eu jeq-anr aqdui noeqtmq luf-eu, maqmawr nya-eu jeq-anr aqdui noeqtmq luf ma. Bae-euq yawsanr ghaq jawr mae. Maqmawr nya-eu khawf aqjeq mirnae aqdui noeqtmq jeq jav la. Haeq heugar haw ngae aqdui-anr mawrlar nga. Iqnan aqdui jawr-eu dawqpae javluf-eu, aerlawq aqdui jawr-eu dawqjawq javluf-eu, sanqlanq arbawr heudeuq-anr haw ghae lef ngae, yawsanr jawr nga laer mawrlar mae. aqdui-euq yar ir-awr, aqdui yar irluf ngae, tiqjeqpaq kataq-eu mawrnar, yar-euq yawsanr nae kataq nga laer aqdui-anr mawrlar-eu lof-aer, hae aqyuif aqnyir deuq-or, bae-euq yawsanr jawr mae de. Nawq-anr bae-euq ghaq jawr mae. Mq hawr-eu mir bae-awr, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq-anr bae-euq ghaq jawr mae. Hae teumirnae mqtav-euq mirtsaq nanrma bala bae-euq ghaq jawr mae. Iqnan Miqyaer-euq dawq laer aer-eu uqshoe aer dzer yaf-eu lof-aer, yaerdawq nar-awr shardawq ghov laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-aq jawr-eu mirnae Miqyaer-euq dawq narhaq-awr aqyawf-euq dawq-anr ghovlar kar-euq. Teumirnae de, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjiv dov-ir-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjiv dov-ir-a. Aqmyanluf zif mae. Teumirnae, hae, aqdui-anr sheuqghae nya-eu garma, aqdui-anr yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu siqnya-eu mirnae, iqnan mirkhanq dzoeqdzaq mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yawzeu baw-eu siqnya lar mae. Aqyuif aqtsu deuq-anr taqhuiq-awr yawzeu baw-eu siqnya lar mae. Aqjeq mirnae siqnya lar nga uqshoe Lormav sanqbof lafkhoer guidzeur yaf ma-aer lawr. Dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Yawqhar yawqha za-euq lafsawq maqngeur-a. Miqyaer nae tserdov-awr aqyawfmaf-anr bifnaeq taq-euq lafsawq pyeuf mae. Teumirnae, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-anr taqhuiq-awr yawzeu baw-eu jeq ya anr mae. Gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer nuikhanr shir dzaeq-awr geufmawf dzaeq-eu tsaq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu khoer mae. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu khoer mae. Uqshoe aer lof-aer yaerdawq narhaq-eu khoer mae. Miqyaer nuikhanr shir-awr aqyawf geufmawf dzaeq dzaeq-eu, aqyawf nuikhanr shir dzaeq dzaeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq dawq narhaq-eu khoer mae. Teumirnae hae dzawgeuf-awr noeqtaq paq-aer ghae-eu aqdui dzawgeuf lar ma lawr. Nyiq dawq nyiq caev byanni aqdui dzawgeuf lar kar-euq. Aqjeq laer aer nga laer nar, aqjeq mirnae aqdui yaerdawq nar-awr shardawq ya ghov-eu la laer aer ngae, yawbae tiqdawq, aqdui tsawrhaqzaq nae aerdov-awr janrdov taq-euq yawsanr khof-eu maeqnan arnavni laejae-awr can-euq khawf, aqdui-anr bae-euq Miqyaer jawrgar maqsheuq keuvle nya. Yawbae tiqdawq de, tsawrhaqzaq nae aerdov-awr janrdov taq-euq yawsanr khof-eu maeqnan arnavni laejae-awr can tae-eu khawf, aqdui-anr bae-eu Miqyaer jawrgar aqdui-anr maqsheuq keuvle nya. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer nae aqdui-anr toeqmaeq naeq-eu garma kanr aqdui maqcan maqir-euq nar, aqdui nae noeqtaq-eu garma maqir keuv nya. Miqyaer nae toeqmaeq-eu garma kanr aqdui maqir-euq nar, aqdui nae noeqtaq-eu garma kanr aqdui maqir keuv nya, maqle keuv nya. Nawr tiqgar paw ir-eu laer tsaqtsov-awr khoergar ir mawf nya laer nawr noeq nar, nawr lo-anr jeq ler ngae, aqgeu kanr ya ir-eu garkawv, aqgeu gar ir-eu laer ghae-eu nga laer aer-eu khoer, nawr maqsiq nya nar, nawr nawq nae noeqtaq-eu gar maqle keuv nya. Hae iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu teumirnae mae. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu teumirnae mae. Jarlif-eu dawq lafkhoer aertaq-euq Miqyaer nae aqdui-anr toeqmaeq naeq-eu garma kanr maqir nar aqdui maqle keuv nya laer aer khoer, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Hae iqnan aqdui garma irlaeq nar, teumirnae maqir nya mae, maqir keuv nya mae. Noeqtaq-eu canr yawjeq majeq ngaq-anr lawq caerma ir mawf nya laer aer-awr nae, nawr lo-anr jeq ler ngae, aqdui lo-anr jeq ler ngae, maeqsar paw le-eu lo-anr jeqzaq le laer ngeur-eu nar, aqjox ghae jeq-aq, caerma-anr ir keuv nya taef-a laf? Maqir keuv nya. Hae teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf-anr heulof-aer toeqmaeq naeq mawf nya. Iqnan aqduimaf-anr heulof-aer toeqmaeq naeq mawf nya. Aqjeq toeqmaeq naeq mawf nga laer aernar, aqdui maqngeur-eu garma kanr maqir ni, maqngeur-eu lo-anr aqdui maqjeq ni, aqdir aqmar aqdui-anr sheuqkeuv nya-eu garma-anr aqdui can-awr, aqdui-anr sheuqkeuv nya-eu lo-anr aqdui jeq kar-eu. Aqdui-anr mqtav-euq mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu garma pyeuf-aq, Yeqsur Kali aqyawf ma laer aer-a. Teumirnae Yeqsur Kali-anr aqdui jan-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma pyeufle. Ngaq-anr maqghoe nar, nawmaf tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Saflar daef-eu jeq khawf aqyawf le. Aqdui-aq saflar khoer maqshir byov nya. Teumirnae daef-eu jeq saflar-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae jav nga laer aqdui mawrlar mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr khawf aqyawf pyeuf-awr, saflar daef-eu jeq khawf pyeuf ma laer aer mae. Ngaq-anr maqghoe nar, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Aqda aqsurghaq mq hawr-eu mir-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf mae. Teumirnae, Jarlif heudawq lafkhoer aqjeq aer nga, Yeqsur aer-eu, Tiq, ngar garma pyeuf ma. Nyiq, yawtsaq yawdawr jeq khawf pyeuf ma. Smr, saflar daef-eu jeq khawf pyeuf ma. Oe, Yeqsur Kali aer-eu, Ngaq-anr maqghoe nar, Aqda jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae, dawq heu oeq dawq aqdui-euq nuima lafkhoer aqmyanluf sartif taq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnymr nae danqbae-awr aqdui garma canlaeq taq-euq ngeur nar, aqdui yaerdawq maqnarhaq-euq ngeur nar, nymq-mr nae danqbae-awr aqdui yaerdawq nar-awr sardawq uvlav kar-eu. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zagaq-eu yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.